Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Crosses TV, bad nuh bloodclaat. Juju a di first woman inna dance a teach gyal seh fi put hood inna dem breast and mek man fuck dem breast. Juju buy di likkle sweetie dem wid di hood and buy di sweetie dem wid di breast and come inna di dance when she used to keep di stripping dance dem in deh and di gay dem in deh and di sodomite dem in deh and di gay dem, di gyal dem in deh a suck dem one another. A yuh start dem something deh. So yuh a come gwaan like yuh a lady. Eh? Dirty bloodclaat family. Eh? Juju, weh yuh pussy open like downtown and free like Tivoli. Eh? Stinking old Juju. Eh? Juju, weh yuh bloodclaat pussy string long like guitar. Why yuh nuh carry yuh pussy go a di bloodclaat church weh di people dem play pon it fi a guitar? Oh, bloodclaat. Don't call mi name, Juju. Yuh rape up di likkle pickney dem. You's a pervert. Which one better? People a wine up demself more than dem a fuck likkle pickney. And a be a fuck yuh fuck children. Likkle bwoy dem weh yuh fuck have nightmare up to today day. Dem nuh have no feelings fi young gyal because yuh strain dem cocky. All dem can see a big woman. And di last likkle bwoy yuh fuck, mi hear seh him a bawl out, him sister tell mi, "Mommy, mommy, mommy." Him deh wid one a mi friend too, bloodclaat, and mi friend seh him a call her mommy. Sometime him a call her granny, grandma Juju, grandma. She a seh, "A who name Juju Puss?" Mi seh, "Oh, one big woman weh yuh used to fuck." My God. Yuh traumatize di man dem. Then yuh a come gwaan like yuh a somebody. Yuh a whitewash. And dirty woman, mi a call yuh stinking woman. Yuh fraid fi answer yuh phone and yuh bad pon yuh mouth. Yuh see seh yuh a idiot gyal. Mi at yuh, all yuh can do a just block mi, 'cause that's all yuh can do, 'cause yuh fully fool. Yuh fully a idiot woman, mascot woman, zero woman. Nothing bout yuh. More than yuh bloodclaat toilet mouth weh need two sheet a zinc fi turn a perfect shit house. Juju, stop go like yuh a somebody, 'cause yuh a nobody. Yuh a nobody. Yuh used to piss up yuh bloodclaat self inna dance when yuh drink di 1.99 liquor dem and piss up yuh bloodclaat self. And when di security dog dem used to come in, di dog, all di dog dem would yuh end up sucking deh and dem pum pum. And di dog dem piss pon yuh. A true video never a run dem time deh, wi nuh video yuh funny looking bloodclaat. Yuh too bloodclaat ugly fi a call up di Dolly name, man. Why yuh waan pick big war wid di Dolly? Eh? Yuh nuh know seh when mi bloodclaat come out, mi drip salt. Mi shut it down. Eh, alien looking bloodclaat woman. Stanford and Son looking bloodclaat woman. Jah, Jah. We are the bloodclaat world. We are the children and yuh molest the children dem. Oh, it go. Yuh a gwaan seh a mi mek God forsake yuh. A mi mek God forsake and yuh forsake yuhself. And inna dance a do Sodom and Gomorrah. And yuh bring nastiness inna dance. Dirty woman. Kuba kaba bebe bloodclaat woman. Outsider man. Too bright man. Come bloodclaat call my name. Oh. You's a living tree a walk up and down and put on a bloodclaat fish head. Yuh feel Doctor Fish look better than yuh. Nuh call mi bum. Yuh never call mi name, yuh know, but mi know a my part, di part wid di granny part. 'Cause yuh fraid fi call mi bloodclaat name. But mi tek it up because di cap bloodclaat fit mi and mi a wear it. Nasty bloodclaat woman weh fi a nanny buck buck. Grass mite looking bloodclaat woman. Bongo line bloodclaat woman. Juju, yuh fi ever standing cocky and running this. Mi seh, Juju, yuh fi entire cocky tired and cyaan stand up. Mi look fi da remote yah 2 week. So how da remote yah come back right yah? So yuh bring it back, Juju? So yuh di thief mi remote, dirty woman. She out all a ball. She has some nice clean people a enjoy demself. Well, but she waan put up wid mi. Mi seh, mi nuh really. Somebody send mi one live weh dat tek place yesterday. And mi a seh, "Bumbo, but look pon di live yah, gyal naked." No, dem nah go see it because she want people hear her a war wid celebrity. Gyal naked. Superstar. 'Cause this bloodclaat nanny buck buck looking bloodclaat Frankenstein looking bloodclaat Adam family looking bloodclaat Dimbo bucket woman. Juju weh shape like bloodclaat hallelujah. Hallelujah. Juju weh bloodclaat shape like when light gone and water lock off. And thunder bloodclaat roll. Don't bloodclaat come for me. I'm too blessed to be bloodclaat stressed. And no gyal can stress mi. 'Cause Father God bless mi. Oh. How about to eat it, huh? Dirty woman, what's she name? Juju. Juju, yuh fi ever went and di man a turn inna di fly. Nasty looking bloodclaat Juju. Dirty woman. A gwaan like, all of a sudden yuh a gwaan like yuh a smaddy. Yuh think a bloodclaat Queenie this weh yuh tek set pan, dirty woman? Mi gi yuh sleepless night and day. And every dance weh mi a bloodclaat go, yuh gwine know weh dem, which dance mi a go, and yuh cyaan do mi nothing, and yuh cyaan send nobody come approach mi. 'Cause anybody approach mi, and yuh a get it. 'Cause mi too old now fi stand up and war wid a gyal or a bwoy, but mi nine dem a work. And mi go bloodclaat court pan Sunday, bank holiday and Christmas. Oh. And if a gyal lick mi or a bwoy lick mi, and mi waan lock dem up or mi nuh waan lock dem up, dem haffi pay mi whole heap a bloodclaat money fi nuh go a prison. If dem waan go a prison, dem gwaan. Or dem haffi pay mi. And if dem pay mi a bag a bloodclaat money and mi feel like lock dem up, mi lock up dem bloodclaat and tek dem money. Tell dem go suck dem mother. Oh. And any gyal or any bwoy mek mi feel threatened, mi a fuck dem up. And go and find miself to di station. Go mek di police know seh mi feel threat fi mi life. But mi nah walk go look fi no gyal and mi nah threaten no gyal. More than any gyal approach mi and mek mi feel threatened. 'Cause that's human rights. Once yuh feel threatened and yuh kill anybody or yuh do dem anything, yuh have di law pon yuh hand. Any gyal, mi mek sure mi nah go look fi yuh. Mi nah go look fi nobody at all. Oh. But any gyal mek mi feel threatened, mi nuh wait pon gyal fi attack mi. Mi is a tiger, no a gorilla. Bloodclaat. But go like yuh waan come style. Yuh put up video, then yuh a bloodclaat come mek video. Go mek video fi yuh stinking pussy. Why yuh nuh go back to basic and mek video fi di pussy dem weh yuh used to suck inna dance? Eh? Like how yuh a dig up Queenie video, yuh a dig up people old time sake, old time religion video. Dig up di whole heap a pussy dem a yuh start di suck inna dance, and di gyal fi fuck inna dem bottom and dem something deh. Memba yuh come out wid dem deh. Old shit house. Clean up toilet dat, man. A clean up toilet dat. Walk and clean up. Because she cannot do what we a do. Juju used to deh pon every floor a spin and a roll. Di woman a roll inna dance. And di gyal dem deh pon her a juke behind her and she deh behind di gyal dem. God kill mi, yuh seh if a lie mi a tell. God kill mi right bloodclaat, yuh seh if a lie mi a tell. God kill mi, dis dirty rotten old woman. Stinking woman. Every day yuh tek set pon Queenie. And yuh teach Queenie fi suck pussy inna dance. When yuh come out a suck di gyal dem pussy, Queenie nuh start fuck woman. Every day yuh tek set pon Queenie, Queenie dirty woman. Yuh think yuh can tek set pon mi, stinking woman? Queenie find a Dewey. Weh yuh bloodclaat find, nasty woman? I know yuh nuh find nobody, yuh likkle John Croc woman, yuh. Stinking dirty woman. Nuff time mi tell yuh seh leggo off a Queenie. Leave Queenie, 'cause yuh know mi love Queenie already. Stinking dirty woman. Yuh a di worst woman. Yuh a nuh nobody. But yuh come a come bloodclaat argue wid people, dirty woman. In fuck box bloodclaat woman, guitar string pussy woman. Dirty woman. No man nuh waan fuck yuh, no woman nuh waan fuck yuh, nobody nuh waan fuck yuh, 'cause your days are done. Allow other people mek dem find who dem want. Nasty woman, put up another bloodclaat video wid mi, John Crow. Yuh think a bloodclaat Queenie dis? Weh every minute yuh a throw up her video? Put up another bloodclaat video wid mi and see how much come out wid yuh. Stinking woman. Yuh coming like hook and puss. Eh? If Juju open her bloodclaat mouth, yuh see di whole heap a liver spot dem pon her tongue. Di whole heap a liver spot dem pon di stinking woman tongue. Her tongue full a liver spot, nuh bloodclaat. All bloodclaat critchule. All duppy fuck she. Duppy fuck her. Bloodclaat, but yuh come out here, mi talk a why. Yuh cyaan class nobody, memba yuh a dog shit. Yuh a dog shit. Yuh cyaan class nobody bout, oh, dem dis and big woman, big woman. But yuh a go talk bout big woman and big woman. Yuh a big woman and a fuck bare likkle bwoy. A bare likkle 14 and 12 year old yuh used to fuck. You's a pedophile. That's why yuh grudge Gangsta fi her man. At least Gangsta man, him reach di age of taking fuck. Yuh grudge di woman fi her man. Every minute yuh tek set pon di woman. Tek like seh a Gangsta pussy yuh waan borrow. Why when time yuh did a fuck out a yuh hole, yuh shoulda left some a yuh pussy. Yuh shouldn't fuck out di whole a it. Yuh shoulda leave some fi rainy day. But no, yuh cyaan wait. Yuh fuck through yuh nose, yuh fuck through yuh batty hole, fuck through yuh pussy hole, and yuh fuck out till yuh fuck down. Eh? Deep and wide. A one bloodclaat Ragga Ruggie put him right foot inna yuh hole and put him left foot out and do di hokey pokey inna yuh big stinking jump and hole. Dirty woman, stinking fuck box bloodclaat lizard tongue woman. Don't bloodclaat call mi bloodclaat name and put up nothing fi mi. Stinking woman. It's a big truck land inna yuh pussy di last time. And it can't be found. Don't bloodclaat come fi mi, yuh likkle shit house, yuh. Out order. Don't bloodclaat come fi mi, yuh likkle germs, yuh. Don't bloodclaat call mi name John Crow. John Crow. Yuh a nuh nobody. Yuh love gwaan like yuh waan come class people because people a live better than yuh. Stinking woman, yuh life sad like funeral. Big up yuhself, yuh a do it. Dirty woman. Yuh life sad like bloodclaat funeral. Don't bloodclaat come get bright. Yuh fi, when yuh see mi bloodclaat name, dirty woman, stinking woman. When yuh see mi bloodclaat nothing wid mi, skip yuh loo. Skip to yuh bloodclaat loo. Yuh pussy coming like ray ray ground. Every now and then it burn down. Because a crosses. Yuh pussy a crosses. Yuh pussy curse. Cause yuh a sodomite and yuh bring some bloodclaat sodomite and batty man. Dirty woman, a come fi mi. Workless woman, weh yuh do? Yuh just start to work pon bus. Weh yuh do to society weh dem used to live off a dem? John Crow woman. Everything weh di gyal dem a do a thief, yuh used to do it. Bloodclaat. Don't come fi mi. Out a order man. Unu grudge people. Mi never seh mi waan be like none a unu inna England yet. Mi always want to be like Puss. Mi only want to be like di gorilla. Cause him gi mi di gorilla glue. Bloodclaat, man. Dis big bloodclaat fudge box pussy woman. Eh? Eh? Di last bwoy fuck yuh seh yuh hole coming like Madden. Di bwoy seh yuh house haunted. Memba di man dem when dem used to fuck yuh, dem used to complain how yuh house haunted like a haunted house dem end up inna. Yuh have three gyal in deh so, yuh have three man, and yuh big dirty workless woman. Juju, memba dem days, yuh know? So now yuh come and seh yuh a try. Cash Queen a call mi, mi deh pon live. Yuh a try to be, tell her, Cash Queen, go, yes. Yuh a try to be somebody. Be some bloodclaat body, nuh dog shit. Weh yuh a come call up di dolly name for? And a come talk bout big woman. Yuh nuh big bloodclaat woman and a fuck yuh son and yuh daughter dem. Eh? A be a likkle pickney yuh fuck. Eh? Pedophile woman. Nasty woman. Eh? Cause only God can tell mi something seh, yuh nuh mash up di pickney dem brain. Yuh junk dem off wid weed and something. Cause dem coulda never inna dem right mind and look fuck from yuh. Cause it's a sight to sore eye. It's a state of emergency. Eh? Mi know yuh see whole heap a things next to yuh and next round yuh, but yuh skip bloodclaat pass round it and waan come fi other people. Eh? How much people yuh have? And how much bloodclaat family and friend and dis and dat weh yuh have round yuh, weh a do worse a thing than weh people a do, but yuh bloodclaat skip round it, stinking woman. John Crow. And think seh yuh a go come bloodclaat, come see and come chat shit, dirty woman. Nyam crutches bloodclaat fuck box. Morning. A morning already? Yuh know seh, I had a nightmare that di rolling calf had mi pon her live and one piece a cussing mi and her gwaan wid. She nah add no back. Mi nuh know if she, maybe she add yuh, but she block mi. Mi think she block mi cause mi a at her and mi cyaan see her. Mi a ring di No, mi a talk di rolling calf, not shrivel up scallion. We nah talk bout di scallion a England. Yeah, she come like dem Wednesday scallion. Mi nuh waan talk bout dat mad woman, dat dirty mad woman. No, nuh talk bout her. Mi just did have a, mi just Yeah, mi nuh really waan talk bout dem dirty people. Dem deh last year. Mi just a tell yuh seh dat was di dream. No, no, but mi nuh waan hear bout dem dirty people. God know. Because mi nah go back inna weh mi a come from. But Juju fresh, so a she mi a deal wid. Yeah, but mi just did a tell yuh seh mi did have di dream, so maybe. Yeah, mi nuh waan hear. But Juju block mi. Yeah, she a go block we cause she fraid a we. Mi nuh waan hear bout dem dirty people because mek mi tell yuh something deh. Dem is another crosses come pon a hump and a amp. Mi nuh have no time. Nobody last year when mi argue wid, mi not going do it. Mi fi go pray. You understand? I'm not gonna keep picking up shit and piss. I'm not anything No distractions, please. Yeah, dem inna di past. Mi nuh go back deh so. I choose not to. Mi nuh care when dem come out and cuss mi and seh I'm not gonna look back. There's no look back fi dem. Juju fresh, she a fresh meat, so a deh so mi deh, mi like war wid fresh meat. Yuh know seh mi comment under Juju picture wid she and her mother. Mi seh, bout she in her caption bout leading by example. Mi seh, leading by what example? True yuh body flat and yuh cyaan show it. But how she fi lead by example when Juju a di first woman used to come inna dance when we a likkle pickney? Mi a 50 now, so yuh must know seh Juju bout inna her 90s. And a suck pussy inna dance. A Juju a di first woman teach freaky dance inna England, weh gyal a suck out gyal breast and gyal a suck gyal clitoris and Juju deh pon di ground a wine and a deh behind gyal wid dildo and a fuck dem wid dildo and a jam. If God, if a lie mi a tell, close mi mouth. A true she a talk, man. A true she a talk. She nasty. No, mi nah seh pussy a lie. Mi just a one dog shit. So mi nuh know how she gwaan like seh she forgot because she go college and get you. She go and do subject like Jude seh she go do a go university and get her what, her degree fi drive bus. Lord, di bitch crazy. Never lazy. Nasty sodomite woman, demon, duppy, sexual demon. Woman a demon, that's why she take set pon di dolly. Dirty Juju, stinking Juju. Juju used to wear di Party City wig dem and di 1.99 liquor dem and carry dem go inna dance and take bus go a dance and bus go home. And Juju used to in deh after that and suck di gyal dem and ram up di gyal dem and deh behind di gyal dem and ram. A she cause all a dat. A Juju mek di destruction a broke out inna dance. Nasty rass, yuh. But lead by example and a show. And yuh fi lead by example and stop. How she fi go tell people fi lead by example when Juju a fuck likkle pickney? How it mek sense, Juju? With her old shrivel up pussy. Let mi see if she block mi. 'Cause mi a tab her and mi cyaan see her come up, hold on. Juju, yuh so bad. Let mi see if she block mi. Mi cyaan see her. She block mi from all her page dem. All my page dem. Mi just see her pon da one yah, so mi a send her di live. From mi can send her, dat mean she nuh block mi. So she go like she block mi pon mi pussy rubber dub. But she like she nuh memba seh a mi dis. Dirty Juju from mi send it di live yah how much time, so yuh must see it. Stinking Juju, come up, come wi reason. Juju, which one better, Juju? Yuh a fuck likkle children or yuh a wine up yuh nice clean body? Nasty woman. She and dirty Stambossy. Stambossy love itch up over yah with her stinking, dirty, nasty self. Well, yuh always see it inna di comment. She name Stambossy. She post it and seh, "Four careless woman." Yuh mama go underneath yuh mama careless pussy. Mi tell yuh already bout Bossy. Yuh coming like a real Gilbert, bout Stam. I tell yuh something, Stambossy, Stambossy, she a last year news as well. But memba seh Stambossy breed fi her father, yuh know, and end up di pickney turn handicap, and di mother beat her, and she beat her mother, and then she go breed fi, then her sister man fuck her and her uncle. Oh, yeah, dem a dirty people. Yeah, mi nuh really argue with di last year dirty people. Dem a dirty people. No, she post a video, that's why. Mi never know all of this. I take down her page. I just cuss mi When dem do it, yuh strike dem page. It's simple when yuh do, strike dem page. Report dem page. It's simple. Nasty bloodclaat dirty gyal, a dem dirty life deh. A yuh mama careless. Yuh see how God always put it inna mi heart, 'cause mi reply to her and seh, "Under yuh careless mama, under yuh careless mama coulda mek yuh father fuck yuh. Yuh father fuck yuh, yuh brother fuck yuh, nasty bitch." Baby woman. Di bwoy wake up inna him bed and a call him woman. A seh, "Grandma, no, grandma, no," and till her son end up turn a raper now. See it deh? Because kids live weh dem learn. But yuh waan talk bout set example. Dirty woman, when a yuh come and broke out all a di freakiness weh a go inna dance, a yuh start it. And yuh mek every gyal a suck hood and a suck pussy inna dance. Jesus, Father God. A she first bring out di mattress. Bumboclaat. And a come gwaan like yuh a somebody. Like, memba di gyal, most a di people dem get deport and most a dem fraid fi talk. But memba seh dis a one yuh nuh fraid because a one yuh a good and see dem. If mi did know dem ting, I'm only fraid fi talk. Dirty, stinking old skellion. Dry up skellion. Yeah. 'Cause mi look pon her, mi nuh see nothing. Mi nuh see nothing pon dat woman yah. Yuh see how yuh just look pon skellion, skellion just long and string out, so that's what she look like, old skellion. Yuh know, mi nuh ramp fi call unu and name unu bloodclaat. She just a come call mi name. Don't bloodclaat call mi name. And mi seh yesterday seh, I nah argue wid yuh, but I think about it and I said no. I have to give yuh, I have to deal wid yuh case. I just bought some I have to deal wid yuh case. Because when I think about, let mi tell yuh something wid mi, yuh know. Sometime I laugh off a di people dem, yuh know, weh chat shit, yuh know. Let mi tell yuh something wid mi. Mi nuh love jump when everybody a jump, yuh know, but mi like go back and reminisce and reminisce and come back. I seh mi reminisce it. She put up di video and mi seh to her, seh, "The fuck yuh put up mi video?" She seh, "Oh, mi tek it off a somebody." Mi seh, "Alright." Mi leave it fi di people dem comment. I don't give a fuck who waan comment. Because, like mi tell yuh seh, 90% a di bitch dem inna di comment section, I don't know dem. I don't know if dem real or dem fake. I don't know if I'm talking to an animal or a donkey or something, so mi nah go argue wid no comment. But when mi know yuh, then yuh come back and yuh mek a video. Yuh nuh inna no position fi do dat, Juju. Leave dat to mi. Yuh know why? 'Cause mi did look inna di comments. Di comments never so bad. But she did want, because if yuh look at her caption, she seh, "I want you guys to be honest." She think seh di people dem did a go comment bad, bad, bad things. But true, she never And when she nuh see dat, so she come and mek a video. Yes. And that's why mi a deal wid yuh ugly looking, lizard looking, fuck box bloodclaat. Eh, dirty woman. Eh? When Juju open her bloodclaat mouth, it white and scaly, scaly. Eh, scrape di bloodclaat liver spot dem off a yuh tongue, nasty Juju. Nastiness. Di last gyal yuh suck a bare liver spot yuh lef pon her pussy. Jesus. Somebody seh she deh yah. Stinking old Juju, yuh deh yah send in yuh bloodclaat request, 'cause mi add yuh to di live.